Куукуланнан дьиэҕэ олорон бэйэм дьарыктаммытым. Оттон иһин 5-6 сыл буолла быһыылаах. Тильдаттан саҕалаан. Онтон бу кэлин чулочнай утяжканнан барбытым. Бу апрель ыйтан ыйга бу Ирина Васильевна Каролина Петровнаны куораттан аҕалан мастер-класс ыыппытыгар сылдьаммын кыргыттары кытта билсиһэн бу группа тэринэммит кукольниктар буолан олоробут. Үөһээ Бүлүү кукольниктара диэн группа тэриммиппит. Батсаабынан билсэ олоробут уонна бу нэдиэлэҕэ биирдэ музейга мустаммыт үлэлиибит. Данный момент бу туох таххарынан диэммин хирэйин оҥоро куукула чулочная утяжканна. Онтон дьигинэн красавица буоллаҕына царевна лебедь буолуохтаах этэ, оттон табыллыбатаҕына туох эрэ гыныллыа буоллааччы. Мин бэйэм буоллаҕына ити быйыл хаҥа полимернай глинаны бары даҕаны хаҥа боруобалаатыбыт. Интириэһинэй баҕайы матырыйаал эбит. Киһи тугу барытын сатыах эбит. Үчүгэй батык образтарын туохтаан хайаан. Мин бэйэм ити куйуурдуу турар оҕону оҥорбутум. Куйуурбун игин оҥорорбор дьэ хайдах оҥорорбун ол толкуйдааһына. Урут куйуур диэни хаһан иһин көрүүтүн көрбүтүм эһэм Онтон ону-маны хасыһаҥҥын көрөрүҥ иҥнэ дьэ интэриэһинэй эбит. Онтон ол поставкатын оҥорорго эмиэ дьэ хайдах мууһу оҥоробун диэн онтон дьэ ол кэлин сайдан-хайдан бэйэҥ эбэн-эбэн иһэҕин. Сразу биирдэ ол туохтаан киирбэт. Онтон кэлин өссө боруобаланыллыа. Эһиилги олоҥхо ыһыаҕар иҥин задумкалар бааллар. Туох эмэ эрэ бары коллективнай үлэ оҥоруохпут иҥин диэн. Бу полимернай глинаннан. Оттон мин бэйэм буоллаҕына ити ыһыахчыттарбын салҕаан биэриэхтээхпин эбиэн хабан ити турар ыһыахчыттарбар тойон хотун мааны таҥастаан эбэн биэрдэхпинэ оттон барсыахтара. Онту матырыйаалын хомуйан хайаа. Бу буоллаҕына туох чулочная утяжка диэн техниканна Онно туох чэ ити капроновай колготка, носки эрэйдэрэ онно синтепон ыган баран тардыалаан таһаараҕын бу курдук. Бу холобура хаҥа оҥоро сылдьарым бу мунна, хараҕа бу иһигэр колготка иһигэр синтепон эрэ ону тардыалаан эрэй таһаарабын. Онтон чэ кэлин хайдах буоларыттан таххан кэлэр. Дьэ хаха эрэйэ таххыбакка хордуур. Муннубут оттон саха эрэйэ оҥоро сатаан бараммын ити дьэгэ бааба да буолбута, ити сыгаанка да буолбута. Онтон чэһин кэлин ити ютубка мастер-класстары көрөн хайдах оҥороллорун көрөн арыычча кыччатан иҥин итиһин оҕонньордоох эмээххин ититэ сиэннэрин таһаартаабытым. Таҥаһын тигиититтэн борустой буоллаҕа дии, ол главное эрэйдэри такыыта наада курдук миэхэ. Бэйэм буоллаҕына наһаа сөбүлээммин аан бастаан ити кофейнай поделки из кофейных зерен диэнтэн саҕаламмытым. Кофе ылан, онон хартыына оҥортоон, поделкалары оҥортоон ити водяная мельница. Онон тугумпар ити Эмиэляны оҥорбутум, тылын таһаарбыт уол. Бэйэм хаамай сөбүлүүрүм чэ ити сказкалары наһаа сөбүлүүбүн. Кинилэр образтарын киһи хайдах баарар таһаарар биэрэр таҥастарынан. Билигин ити глинанан боруобалаары сылдьабын. Глина ыарахан. Конечно, бу туох таҥаһы имитэ олорор үчүгэй буолла сымнаҕас. Онтон ити глинаҕа буоллаҕына каркаһа стальной боруобалаханы кыһа быһарыҥ, кырыйарыҥ, токурутарыҥ ыарахан. Эниэлээх илиилээх киһи үчүгэйдик оҥорор, таскар токурутан биэрэр киһилээх киһи. Дьигэ баабабын сирбэппин, наһаа үчүгэйбэтик таххыбыта. Онтон ол уолум даҕаны туохтан үчүгэй баҕайы дии. Полимернай глинаттан киһи ону-маны барытын оҥоруон сөп эбит. Дьиҥинэн кыайар киһи. Наһаа үчүгэй. Образтарын эҥин уруһуйдаан таһааран, таҥастарын, хаптарын оҥорон ити урааҥхай туох кимин Тыгын Дархан оҥорбуттара оһуобай этэ дии. Оттон биһиги эмиэ олоҥхо ыһыаҕар хайа эмэ олоҥхоттон тугу эрэ оҥорбут киһи диэн мечталаахпыт. Ол баҕар Наһаа сирэйдэрин харахтарын үллэстэн коллективнай үлэ буолара буолуо дии саныыбын. Хайда эрэ сорохтор буоллаҕына сирэйин уруһуйдааһыныгар игин наһаа ыарырҕатабыт, ону буоллаҕына хатыыр оҕолорун оҥорон биэриэхтэрэ кыргыттар. Таҥаһын ким хатыыр таҥаһын тигэн биэриэ эҥин оннук гынан коллективнай үлэ буолуоҕа диэн былааннаахпыт. Мин бэйэм билигин бу койдоннохпуна ити уолбар кыыс оҥоруохпун баҕарабын эмиэ былыргы темаҕа киирэн хаалабын быһыылаах бэйэм даҕаны хайда эрэ хуоруналаах дуу хайдах дуу халадаай хахалыы былыргылыы соҕус подросток кыыс үлэлии сылдьар кыыс оҥоруохпун баҕарабын харахпар ол көстөр Пока илин киирэ илик онно. Полимерная глина дьиҥинэн сыаналаах баҕайыбыт да кыргыттаар. Биир туох ити аҥаара барар холобура. Биир куклаҕа маннык бу мантыкпыт буоллаҕына аны биһиэхэ манна уох 5 мөһөктөн таххалаах хаамай чэпчээбитэ куоракка. Маннык глина. Онтон ол глината эрэ оччо. Онтон ол хоруоптара боробулуохата ол биһи ол проволокабытын иҥин оҕонньотторбут гарааһыттан хомуйабыт. Онтон ол атын таҥаһыгар хабыгар иҥин эмиэ дьиҥинэн туох. Өссө ол сыанатыгар буолбакка сыратыгар баарбыт бириэмэ барара. Уонна ото творческай үлэ буолла. Дьэ мин бүгүн маны бүтэрэбин итинник гынабын диэбэккин. Хайдах санаатаххына туох киирэн кэллэҕинэ онон уларытан биэриэххин сөп. Бу Каролина Петровна мастер-кылааһыгар сылдьаммын Ирина Васильевна Аан Алахчын хотуну ыһыахха оҥор диэбититтэн хаҕалаан оттон бу Аан Алахчын хотуну оҥорон олоробун. Онтукайбын оттон мин бэйэм ханыырбынан хайдах таҥнарыахпын оттон өйбөр оҥорон көрөн бу аныгы үйэ буолан кружевной платье тиктим уонна бу чүөчэ-чүөчэ курдук оттон хаһыаччыктаан, дэйбиирдээн кыл шляпалаан оҥордум. Уонна бу аан алахчын хотуммар оттон эбэһээт эрики-дьирики оҕолордоох буолуохтаах, онон оттон үс-түөрт оҕону оҥорбут киһи диэн баҕа санаалаахпын, ыһыахха дылы оҥорбут киһи диэн былаан баар. Онтон көстөн иһиэ олоҥхо ыһыаҕыгар иҥин дылы баҕар кэнники туох эрэ обраһы төбөбөр хатаатым ээ дии санаатахпына туох эмит оттон оҥорон хатанар буолан оҥоруохха сөп буолуо. А так киһи туох эрэ дьарыктаах буолуон наада курдук дьиэҕэ олорор кэмҥэ кыһыҥҥы уһун кыһын тугу эрэ оҥороҕун иһин биир оҥоруоххун баҕараҕын ол курдук оттон ити иистэн сылайдаххына киһи аралдьыйарыгар үчүгэй эбит бурдук ылаҥҥын оҥорорун бэйэҥ холобура дьон сэргээтэҕинэ киһи өссө үөрэр өссө тугу эрэ оҥоруон баҕарар онон киһи сатыырын киһи сатыахтаах диэн принциптанаммыт оттон бу үлэлии-хамныы олоробут кыргыттар бары бэйэлэрэ талааннаах баҕайы кыргыттар инньэ гынан биһи бэйэбититтэн бэйэ-бэйэбититтэн үөрэнсэммит өссө оттон үлэ тахсыа дии саныыбыт бу шляпатын буоллаҕына оттон кыл кылынан оҥорбутум хара кыл кыбытан оттон арыый бу туохтаах буоллун диэн киэргэллээх буоллун диэн онтон дьэ бу сибэккитин өссө оҥоро иликпин баттаҕын буоллаҕына эмиэ киэргэллээх оҥоруом этэ онтукайбын оттон ити итэриэм кэнники өссө сонноон истээх бэргэһэлээн таҥаһын уларытан оҥорор баҕа санаалаахпын. Бу куукулам табыллыбытыттан бэйэм наһаа астынабын. Только оттон бу илин кэбиһэрин, кэлин кэбиһэрин, ытарҕатын, иҥин бөҕөҕүн кыра баҕайы буолан киһи таба тутан оҥорбот, туох материалтан оҥоруоххун киһи кыайан тобулбат эбит. Онон кэнники идея киирдэҕинэ илин кэбиһэрин хаатар оҥорбут киһи диэн ыһыахха дылы диэн баҕа санаалаахпын оҕолортон ыртахпына. Мин эмиэ бу кыргыттар курдук Каролина Петровна кэлбитигэр куукула оҥорооччу үөрэтии МК кэлэр диэн эрдэттэн кэтэһэн үөрэммитим. Онно бу бастакы оҥоһуум бу бу. Олоҥхолуу олорор киһини оҥорбутум. Төбөтө хапсыыра, иитэ хамсыыра, атаҕа барыта сыра үчүгэй бар. Киһи оонньуур курдук оҥоро олоруох курдук. Бириэмэ наада, сүрэх наада. Именно кукула оҥоробун диэбит киһи үлэлиир үлэтэбит. Наһаа бириэмэни ылар. Тимир илин буолан чэ күүстээх илии наада дьиэ. Бу олоҥхолуу олорорун көрдөрөөрүбүн бу именно бу олоҥхо дойдутуттан диэн кылынан валяйдаан бу. настенный панно оҥорбут. Чэ эмиэ хэттэ сантиметрдаа буолуо. Ну бу куукулалар диэн иһин биир бу бу синтефон иһи ну били барда валяние охсуулаан, харайдаан, харахтаан бу уостаан оҥорбутум. Бу былаана тугунан саһыл саһыл тириитинэн сонноон биэрбитим. 4-5 кутурук убаһа кутуруга барбыта. Инньэ гынан элбэх барар. Уонна бу эмиэ тобохтон бэргэһэ тигээһинтэн тобоҕо бу куурка курдук кылгас сонноохпун онтугум тобоҕо диэбит курдук чээтинник тобохторунан. Манна дьэ 4-5 күн буолла быһыла өр баайы бу именно бу оҥорооһунугар өр баай буолбутум. А так валянията бэйэтэ түргэн инчэҕэйинэн тымыыланан суурайдаатах уурайдаах олоххана икки күнүнэн бүтэрэҕин. Паннону улаатынарыахха сөп, манан ону-манан эбэн биэриэххэ сөп. Бу пока били сүүрүҥү оҕус тугу баҕаран оҥоруохха сөп буолла. Улаатыннаран да биэриэххэ сөп. Манан эмиэ тугу да эбии оҥорон биэриэххэ сөп. Оҥоһуллар. Улахан гыныаххын баардаххына. Бу биһиги хаамай эдэр кыыспыт оҥоһуга Попова Туйаара Нам кыыһа бүгүн үлэтэ буолан хатаан кэлбэтэ. Билигин бу буоллана даже бу кыым хаһыаттаах сеткалаах эмээххинэ бу тимэхтэрэ кырата бу былаатыгар тиийэ, тимэҕэр тиийэ, даже бу спинигэр тиийэ барыта наһаа уобараһын биэрэн наһаа үчүгэйдэр. Бу распечаткаламмыт бэтэрээнскэй туохтара эмээххин ыстаалын төбөлөөх бу буоллаҕына сэрии ветерана билигин даҕаны элбэх задумкалардаах бу эдэр оҕо онтуктарын ыһыахха дылы оҥорор оннук-маннык туохтарын хаҕалыы сылдьар балара эбии дьоннордоох буолуохтаахтар уонна өссө атын даҕаны задумкалара элбэх, идеялара элбэх киниэни көстөн иһиэҕэ көрөн иһиэххит. Эдэр кэскиллээх хаамай туохтаах идеялардаах кыыспыт үлэтэ. Бу була таҥаһын эмиэ барыта бу сарыы этэрбэһэ, баттахтара буола козий пух, козий түү бэргэһэтэ эҥинэ отой барытан киһи кыдьык курдуктар отой. Бастаан бэйбэрэкээн эмээххин гыммыта, онтон буоллаҕына кыайыы күнэ чугаһаабытыгар ол эмээххин барытан бу бэтэрээн эмээххин гынан баран хайдах оҕотох буолуой диэн оҕонньорун эбии оҥорбута. Онтуктары уобарастарын кырдьаҕас дьоннор парааттан кэлэн иһэллэр. Үчүгэй батык биэртэлээбит. Дальше эбии оҥоро сылдьар үлэлэрдээх, олорун успейдаан бүтэрбэтэ, ыһыаххылы бүтэриэхтээх, идеята элбэх.